Мохомунчын уыдам стӕм, уымӕн ӕмӕ нӕм тыхст рӕстӕг алы хатт дӕр разыны лӕголӕгтӕ. Уыдон нӕ адӕмы баиу кӕнынц ӕмӕ сӕ рухс фидӕнмӕ акӕнынц. Къоста уыд нӕ адӕмы иугӕнӕг ӕмӕ нацийы хсӕн хӕлардзинад тауӕг. Уый зӕрхорст эфиры та ӕртытӕ йӕ куыст райдыдта сӕйраг студийӕ. Абон у дыккаг этапӕн йӕ дыккаг хай. Хетӕгкаты Къоста, ис нӕм фондз хайадисӕг. Сӕхи ӕнӕхъӕн къуыри тынг фӕцӕттӕ кодтой. Цы сын бантыст, уый чысыл фӕстӕдӕр фендзыстут мӕнӕ ацы студийы. Ныр та базонгӕм нӕ жюриимӕ. Ирыстоны сгуыхт артист Хоситы Эмма. Ирыстоны сгуыхт артист Мамиты Гри. Ирыстоны сгуыхт журналист Хуриты Батрадз. Эксперт, ӕхсӕнадон архайӕг Кокойты Тарзан. Къоста зындзинӕдтӕм бӕлгӕ нӕ кодта, фӕлӕ цӕйнӕфӕлтой йӕ адӕймагдзинад фесӕфтаид. Фӕлтау цӕттӕ уыд цыфӕнды ӕфхӕрдмӕ дӕр. Уӕды рӕстӕджы алкӕйдӕр фӕндыд, цӕмӕй Къусто сӕ форсмӕ уа. Сӕ сӕрыл тух кӕна, Къустойы ӕххуыс алкӕйдӕр хъуыд, фӕлӕ йын йӕхицӕн та ӕххуыс кӕнынмӕ цӕттӕ тынг цъусӕй уыдысты. Байхъусӕм нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайӕ Уалыты Давидмӕ. Ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Ляна сӕ темӕ Къустойы хӕлӕрттӕ Шредерстӕ. Адӕймаг размӕ цыд куы уа, царды йын алцыдӕр куы нтыса, уӕд йӕ фарсмӕ бирӕ вӕййынц. Фӕлӕ зӕгъӕм, зындзинады бахаудта, уӕд ма дӕ фарсмӕ аззайдзысты иуӕй-иутӕ. Къоста адӕмы бартӕ хъахъхъӕнгӕ стыр зындзинӕдтыл сӕмбӕлд. Йӕ фӕдыл бафтыдысты Терчы зылды хицауад. Дыууӕ хатты йӕ Ирыстонӕй дӕр фӕсырдтой. Кӕй сӕрыл тох кодта, уыдонӕй айрох, ныууагътой йӕ йӕ хъысмӕты бӕрны. Ӕрмӕстдӕр ма-иу ӕрымысыдысты, ногӕй та-иу куы фӕтыхстысты, уӕд. Къоста уыйбӕрц хӕларзӕрдӕ уыд, ӕмӕ та-иу сын ногӕй баххуыс кодта. Кӕй сӕрыл Йӕ фарсмӕ зындзинӕдтӕ чи уыд ӕмӕ йын чи ххуыс кодта, уыдонӕй иутӕ Шредерсты бинонтӕ уыдысты. Сӕ хӕдзарӕн алы хатт дӕр сӕрмагонд бынат уыд. Фыццаг хатт хӕсты куы уыд, уӕд тынг сфӕлмӕцыд. Йӕ бон нал уыд йӕ ӕнӕ адӕмӕй ӕмӕ сусӕгӕй схъуызыд Владикавказмӕ, ӕмбӕхст Шредерсты хӕдзары. Тынг рынчын уыд, ӕмӕ Варвара Шредерс сусӕгӕй кодта дохтырмӕ. Уыцы рӕстӕг сӕм уазӕгуат ӕрбацыд Къостайы знӕгтӕй иу, Къаханов ӕд бинойнаг. Уый тынг тӕссаг хъуыддаг уыд. Айдагъ Къостайӕн нӕ, фӕлӕ ма Шредерстӕн сӕхицӕн дӕр. Фӕлӕ сӕхи цард тӕссаг уавӕрты ппаргӕйӕ, алы хатт дӕр уыдысты йӕ фарсмӕ. Варварӕ ӕнӕдзургӕ дӕр ӕмбӕрста, кӕд ын у ӕххормаг ӕмӕ йын зын та кӕд у. Поэт йӕхӕдӕг дӕр тынг ӕргом уыд ацы бинонтимӕ. Къостайыл бандавын ӕмӕ йын йӕ дзырд аивын кӕнын никӕй бон уыд, никӕмӕн лӕвӕрдта уыцы бар. Фӕлӕ йын Варварӕйӕн йӕ бон сӕрибарӕй уыд уайдзӕф кӕнын. Кӕрӕдзимӕ ӕргом ӕмӕ хъарм ахастыты уыдысты. Къоста иунӕджы цардӕй сфӕлмӕцыд. Йӕ хӕлӕрттӕ дӕр ын арӕх дзырдтой, цӕмӕй йӕ цард сараза. Сфӕнд кодта бинонтӕ ӕркӕнын, ӕмӕ Шредерс дӕр фӕхуыдта чындзӕхсӕвмӕ. Йе мдугӕттӕй йӕ Шредерсты хуызӕн ничи зыдта. Варвара Къостамӕ ныффыста, зӕгъгӕ, рӕдыд къахдзӕф ма кӕн, бауырнӕд дӕ, тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй дын царды алцыдӕр хорз уа. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй ацы зын рӕстӕджы дӕ фарсмӕ уон ӕмӕ дӕ ӕмбаргӕ дӕр хорз кӕнын. Фӕлӕ бамбар, ницӕй тыххӕй фесафӕн нӕй нӕхи зынаргъ Къостайы. Ракурдзынӕ дӕ Ракурдзынӕ дӕ бинонтӕ дын кӕй равзӕрстой, уый. Ӕнӕуарзгӕ дӕ хорзӕхӕй, афтӕ бакӕн, афтӕмӕй дӕ цард фесафдзынӕ. Кӕд дзы ӕндӕр гӕнӕн нал ис ӕмӕ ӕнӕуарзгӕ бинонтӕ кӕныс, уӕд фӕлтау ӕркӕн, дӕхи дын чи уарзы, уый. Цӕлыккаты Аннӕ дын зӕгъын, уый ма ирон чызг уӕддӕр у. Фӕлӕ уыл фӕлтау банхъӕлмӕ кӕс. Оцы цалдӕр рӕнхъӕй дӕр бӕрӕг у, Варвара Къостайы куыд хорз зыдта. Афтӕ дзурдзӕн ӕрмӕстдӕр дӕ царды ввахс адӕймаг. Шедерс фӕндзойӕ ӕмӕ нӕ рацард. Къостайӕ царды фӕстаг бонтӕ уӕззау рынчынӕй куы рвыста, уӕд ма Варвара Шедерс удгас куы уыдаид, Уӕд нӕмӕнгдӕр уыдоид йӕ форсмӕ ӕмӕ йын ӕххуыс дӕр кодтоид. Шредерстӕ стыр лӕггӕдтӕ бакодтой Къостайӕн, ӕмӕ сын уымӕ гӕсгӕ хъӕуы стыр аргъ. Гридӕ хъуыды. Зӕгъӕм, текст фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ. Куы афтӕ зӕгъон, мӕм уыдис коротко и ясно куыд фӕзӕгъӕн афтӕ, нӕ? Тъемо кӕсуй Къостай хӕлӕрттӕ Шредерстӕ. Уым гӕнӕн ис сӕрды сӕ ӕмахастыты факттӕ уыдон райстой ӕмӕ сӕ радӕттой. Сӕджы мӕнӕн фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ, номхыгъдӕй кӕй журӕм, чи сы уый знаг, Къаханов уыдис йе знаг, мӕ хъӕуы хонын знаг. Вӕййы афтӕ ӕмӕ цӕмӕйдӕрты иумӕ зӕгъун тӕрсӕм, уымӕ Къаханов ӕдде ма ирон адӕмӕн се знӕгтӕй уыдоны дӕр знаг схонын. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ афтӕ фӕнды бахахх кӕнынмӕ комкоммӕ ныхасӕй тексттӕ алчидӕр бӕрӕг кӕй у. Уый ӕдде ма хъӕуы текст радӕттын. Уым та мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, Давид тынг хорз лӕппу у. Ӕгъдауджындӕр у, сӕйраг шу нӕ сӕрды. Фӕлӕ цӕмӕн афтӕ бакодтай, Давид? Мӕнӕ мын сжопкӕ. Микрофоны цурмӕ бацу. Бацу, фӕрсгӕ дӕ кӕн. Рохтӕ фӕсисы вил бирӕ нӕ бакуыстай ӕви стыхстӕ? Фӕнды мӕ бон ба. Цунгӕ хурдзыдтон, рогӕтджын стыхстӕ. Мӕ уидӕр ӕмбарын, уымӕн мӕ Давид ахӕм дзӕбӕх хъӕлӕсы хицау, ахӕм тембры хицау. Фӕлӕ никуы нӕ уыдис ахӕм проект. Уый та йӕ ахуыргӕнӕг ӕххуыс у. Ахӕм адӕймаг нырма сӕн нӕ федтон, нырмӕ. Гӕнӕн йӕхи нӕ фӕндыдис уый дӕр джывӕ, фӕлӕ уӕддӕр ерын та сӕу дӕ зӕрдӕмӕ проекты, зӕнӕдӕл, тӕрнес, фӕлӕ уый размӕ дӕр куы сыдаис ахӕм проекттӕ нынчондӕр уыдаид. Фӕтыхстӕ сынымбо кӕнын. Нӕуи джӕбӕх йӕ плюстӕджы сӕуыдис дӕ тембр тынг джӕбӕх. Стӕй йӕ хъӕддыхӕй кӕй райдыдтой журын, хӕуидӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уым та ӕз федтон дӕ ахаст йе знӕгтӕм. Уома Къоста ахӕм джӕбӕхӕй, ахӕм стыр лӕг, зынгон лӕг, диссаджы адӕймаг. Мӕ йӕ куыд нӕ ӕмбӕрстой, куыд ӕй хъавыдысты ӕхсынмӕ, мӕ дӕ ахаст уыдонмӕ кӕй равдыстай, уый мӕнӕн фӕстис мӕ зӕрдӕмӕ. Уымӕ хуымӕтӕгӕй нӕ дзырдтой, фӕлӕ мӕнӕ куыд вӕййы адӕм в данном случае автор чи у, Давид, уый же йӕхи хъуыды кӕй бавӕрдта, йӕхи ахаст уыцы хъуыддӕгтӕ, уый фӕстис мӕ зӕрдӕмӕ Давид. Фӕтыхстӕ уымӕн тостӕй бӕрӕгуджын истин кӕнджыстӕм. Батрадз дӕ хъуыды. Сӕгӕдӕрӕй уый размӕ дӕр ма иу банысан кодтам, Давидӕн ӕрдзӕй ратгӕ у йӕ рӕсугъд тембр. Ӕмӕ гъеныр та афтӕ йӕ рахызт, афтӕ сӕм раудис, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр уый тыххӕй ӕмӕ психологон ӕгъдауӕй йӕхи нӕ басӕттӕ кодта, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Чи зоны, текст дӕр гӕр хорз зыдта ӕмӕ йӕхи йӕ тыхтыл бауӕндыдис. Ӕмӕ стӕй сценӕмӕ рахызтис мӕ айрох ис мӕ ам та куыд вӕййӕм байдал ис ахӕм адӕммӕ, уый размӕ дӕр ма иу хайадисӕг ма уыдис ахӕммӕ. Мӕхи джы федтон уыцы момент. Иу хатт ферхӕссыдис адӕймаг, уӕд уыцы хабарыл хъуыды кӕнын райдам байда. Мӕ текст ферох вӕййӕм байда мынтондӕр. Мӕ автор ссыдис мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Давидыл. Мӕ уый та ууыл фӕтых, сӕ адӕймаг фӕтых уый тыххӕй та хъӕуы фӕлтӕрддзинад. Рӕстӕг. Ӕмбарӕг Ӕз бирӕ нисол зӕгъджынӕн розы дӕн, ӕнӕ дувӕрдыгимӕ кӕсын адӕм бодын чудонимӕ. Давидӕн сӕгӕйдӕри тынг рӕсугъд тембр голоса. Йолы ныхос дӕр ын хъуыстун, исын усы рзайын уый сӕгӕйдӕр дӕтт. Кӕй фӕтыхсти, уый тыххӕй та алы хатт дӕр фӕжурын, Вӕтыхджын уымӕ тых кӕнот. Афтӕ куы уаид, мӕ фыдджы ход рохыстӕ, фӕлӕ уже уый размӕ дӕр рохыстӕ дзырдтой ӕмӕ хъуымӕ гыццыл ӕфсы тыхстдзинадимӕ акусын хъӕуы. Афтӕ та Мӕнмӕ гӕсгӕ, куы нӕ фӕтыхстой, уӕд тынг дзӕбӕх райдыдтой, молстӕрдой тынг хорз. Фӕлӕ сӕ низ кӕны нырма, афтӕ дӕр вӕййы. Уӕ тыхстыл тых кӕнут. Мӕнӕй хом тынг сылмӕ нӕ рахизут, мӕ тынг тыхсут, фӕлӕ хорнӕм куы рахизой, уӕд уже гыццыл хъуымӕ ӕртымбылой. Бузныг дын, Давид. Бузныг дын, Эмма. Тимур, стӕй ма гыццыл мӕнӕ тексты хай гыццыл ма афтӕ ныр рӕстӕгмӕ дӕр фӕнды рахизын. Знаг Къаханов, нӕ шымӕ-шымӕн ӕхста Къостайы Давид. Ӕвӕццӕгӕн хъыгдардта, нӕ? Джанов. Афтӕ уӕд йӕ сӕмӕ ӕхста. Къаханов дӕр ӕдылы нӕ уыдис, уым дӕр сӕрмӕ ӕхста уыдис. Мӕ хъыгдардта Къоста та сӕмӕ хъуамӕ хъыгдар ӕрмӕстдӕр йе мзӕвгӕтӕй кӕд уын адӕмы рис рыст уынын кодта, адӕмы сӕрыл тох кодта, ӕрмӕст ӕмзӕвгӕ дӕр нӕ, фӕлӕ мӕм алы комӕй дӕр ничидысты, кӕсдӕр мӕ иу ӕнзырдтой, уым нӕ хъыгдарынч, уым нӕ хъыгдарынч, мӕ иу афордӕг ис. Кӕм-иу ӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уырдӕм. Ӕмӕ Къоста уыцы рӕстдзинадыл тох кодта, нӕ уыцы ирондзинадыл тох кодта, ирон адӕмы сӕрыл тох кодта. Мӕнӕ дӕ хуызӕн лӕппутӕ ам ахӕм проекты, дӕ хуызӕн сывӕллӕттӕ чызгӕй лӕппуйӕ уӕлдай нӕу, кӕй ыстут ахӕм проекты. Ӕмӕ Къостайы хабӕрттӕ кӕй журут, йе мзӕвгӕтӕ йын кӕй журут, уый мӕнмӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис зӕгъӕм, цыдӕр хуызы зӕгъӕн, мӕ Къостайы Къосташӕл тох кодта, уый дарддӕр кӕй кӕнут. Уыцы рӕстдзинадыл, уыцы сӕрибардзинадыл мӕ уый тыххӕй дӕр тынг хорз кӕй рахастардӕм, мӕ уый тыххӕй дӕр дӕ нырмӕ тынг хорз лӕппу мӕ дӕ сӕрӕн у бирӕт. Тарзан, дӕ хъуыды ма зӕгъ. Разы дӕн жюрийы уӕнгтимӕ, цыдӕриддӕр загътой, уыдон раст сты. Дӕ зӕрды уавӕр, куыдтӕ зӕгъын, мӕнӕ иууылдӕр сты хорз, бон ын нӕ кодтой Къоста, Шедрестимӕ хӕларӕй кӕй сорди, уый. Фӕлӕ сӕмӕн сорди семӕ хӕларӕй, уый мохен дӕр нӕ бамбӕрстон дӕ ныхӕстӕ. Чи уыдысты? Мамон нӕ дӕр ожур. Омыр та минут ӕддӕмӕ сын нӕ уыди рӕстӕг. Каханов чи уыди, афтӕ гъелыс Къостамӕ иууылдӕр знаг костысты. Ну, Каханов, Каханов уыди паддзахы администрацийӕ инӕлар, нӕ? Ӕмӕ чи зоны, Къоста бирӕ дӕр уарзта, фӕлӕ йын ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыд, уымӕн ма паддзах интерестӕ хъахъхъӕдта. Уымӕ милиционер уыди, нӕ? Милиционер. Мӕ ды уымӕн йӕ сӕрыл хӕссын. Йӕ сӕрыл хӕссын. Шедерстӕ чи уыдысты? Шедерстӕ уыдысты, сӕмӕ уарзтой Къоста, уымӕн йӕ зыдтой паддзахы системӕ адӕмӕн жопп нӕ лӕвӕрдта бирӕ бӕрцӕй. Мӕ Къоста ныхмӕ кӕй тох кодта, уый тыххӕй. Фӕлӕ Шредерстӕн дӕр сӕ бон бирӕ нӕ уыд, уымӕн мӕ ӕхсӕнад ахстой ахӕм бынат, Мӕ зӕгъӕн равдыстой ӕргомӕй, уӕд уӕд сӕ ныффалгӕрон кодтаид паддзахы институци. Фӕлӕ сусӕг ӕргомӕн Къостайӕн лӕгъстӕ кодтой, дӕхи афтӕ сӕхӕры ма ппар, дӕхи къвӕр ӕхсӕвыгӕтты ӕмӕ уазӕлттӕй фӕрынчыни. Уымӕн мӕ Къостайӕн Цӕгат Ирыстоны Норӕй куы ацыдысты, фӕстӕ нын хӕзор нор уыди. Мӕй куы рцыди, уӕд-иу куы кӕмӕ баззади, куы кӕмӕ, куы кӕсы хъӕуы, куы та кӕсы хъӕуы, хаттӕй-хатт ӕддийӕ дӕр. Ӕддийӕ дӕр афтӕ бирӕ йӕ та кодта мӕ йӕм бафынӕй кодтой хъӕубӕттимӕ. Уымӕн мӕ уарзтой иууылдӕр мӕ йӕ фарс ӕртымбыл сты, мӕ-иу сын зырдта, цыдӕртӕ мӕ-иу хъуыстой. Къостайӕн бирӕ бӕрц афтӕ куы сиса, мӕ дын знаг нӕ уыди. Знаг уыди паддзахы системӕ. Мӕ уый уыди ӕрмӕст Къостайы ныхмӕ нӕ, фӕлӕ Цӕгат Кавказы ма чи уыди, афтӕ раззагон интеллигенци. Иууылдӕр ӕй хуыдтой Къостайы сӕхи поэт, сӕхи адӕймаг. Мӕ паддзах ӕмбӕрста Къостамӕ афтӕ куы кӕсӕм, уӕд нын нӕ фӕздӕг раст нӕ уадджы, мӕ уый ахастой, сӕмӕй бынаты ма уа, мӕ йӕ ма уыной кӕнӕ куыддӕр. Къоста Ирыстоны бирӕ нӕ фӕци. Фӕлӕ алы хъӕуы дӕр, Зӕджы хъӕуы дӕр, Молы хъӕуы дӕр, Цӕгат Ирыстон дӕр ӕмӕ Хуссары дӕр йе мдзӕвгӕтӕ кӕсгӕ нӕ заргӕ сӕ кодтой. Мыхуыры нӕма уыдысты афтӕмӕй. Уымӕн ӕмӕ сӕ зӕххӕй-зӕхмӕ истой, мӕ Къостайӕн кодтой стыр кад. Ерыс-редерстӕн Къоста йӕхӕдӕг йӕ удыгасӕй тынг стыр аргъ скодта. Мӕ сыл фысгӕ дӕр ныккодта. Мӕн мохӕн фарст ис знӕгтӕ домын нӕй сӕмӕ дӕр мохӕн чингуыты дӕр, спектакльты дӕр, мӕнӕ ам дӕр Къаханов у знаг. Мӕ знаг у ви нӕу? Къаханов знаг сӕмӕн уый зоныс? Мӕ уе. Коханов у Къостайы знаг нӕ, Коханов у Ирыстоны знаг. Коханов паддзахы администрацийы кусгӕйӕ Ирыстоны ӕвзӕрдӕр сюдейы хъахъхъӕдта. Уымӕ Къоста та усеттӕн ныхмӕ тох кодта. Мӕ ӕрмӕст Къостайы ныхмӕ нӕ, Ёлкӕйы ныхмӕ дӕр уыди. Уымӕ мӕ хъахъхъӕдта паддзахы интерестӕ. В общем, главный положительный герой, отрицательный герой уыцы хъуыддӕгты сты дыууӕрдыгӕй фарс. Дӕ хъуыды дӕр зӕгъ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мемӕ чи куыста мыхуыргӕнджытӕн, ом мемӕ чи куыста. Проект тынг хорз проект у, фӕнды ма дарддӕр уымӕ хайад исын. Къусто зын фӕндӕгтыл роцыд. Хӕрз чысылӕй оморд йӕ мод. Йӕ фыд Леон ӕфсӕддон уыд ӕмӕ бинонты хъуыддӕгтӕм не вдӕлд. Йӕ дыккаг мод Къостайы бынтондӕр нӕ уарзта. Къоста хостыты дӕр уыд. Уӕззау низӕй дӕр фӕрынчын. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ удвар нӕ асаст. Къоста зӕгъӕм йӕ рӕстӕджы Леоны фӕндыл сразы. Уӕд ӕм бынтондӕр ӕндӕр цард ӕнхъӕлмӕ каст. Чи зоны, 47 азыдӕй нӕ амардаид, йӕ фӕстӕ ныууагътаид кӕстӕртӕ ӕмӕ афицеры хорз ном. Фӕлӕ Къоста зыдта, Ахӕм хъуыддӕгтӕй цымыдисы кӕй никӕй бафтаудзӕн. Равзӕрста ахӕм фӕндаг, кӕцыйыл йӕхицӕй дарддӕр рацӕуӕн никӕмӕн бантысдзӕн. Ныр та байхъусӕм нӕ горӕты дыууадӕсӕм скъолайӕ Икъаты Мадинамӕ. Йӕ ахуыргӕнӕг Тыбылты Анна сӕ темӕ Къостайӕн йӕ цард саразын цӕмӕннӕ бантыст? Ирыстоны гени Хетӕгкаты Къоста уыд курдиатджын поэт, публицист, драматург, этнограф, нывгӕнӕг, ӕхсӕнадон архайӕг, ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг. Къоста нӕ кад нӕ намыс кӕй у, Къоста ӕмӕ Ирыстон синонимтӕ кӕй сты, уый, ӕвӕццӕгӕн, дызӕрдыггаг никӕмӕн у. Къоста йӕ цард ӕппӕтӕй дӕр снывонд кодта йӕ адӕмы амондӕн. Уый уынӕм йе сфӕлдыстады, йӕ тохы. Йӕ ирон фӕндыры хуызӕн никӕцы чиныг бахъардта адӕмы зӕрдӕмӕ. Уый хуызӕн никӕцы чиныг сынкъуысын кодта адӕмы зондахаст ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ. Къостайӕн Хуыцауӕй стыр курдиат лӕвӕрд уыд, фӕлӕ йын хъыгагӕн уыд уӕззау хъысмӕт. Къоста мӕгуырӕй схъомыл, нӕ зыдта мады рӕвдыд. Йӕ мад Гуыбаты Мария куы фӕзиан, уӕд ӕй хъомыл кодта се рвадӕлты чындз Чендзе. Къоста ма саби куы уыд, уӕд йӕ фыд Леон куыста Дзӕуджыхъӕуы хӕххон милицӕйы, ӕмӕ йын Нарыхъӕумӕ арӕх цӕуыны фадат нӕ уыд. Стӕм хатт-иу уыдта йӕ иунӕг фырты, йӕ бинонты. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къоста фылдӕр хъомыл кодта иунӕгӕй. Фӕстӕдӕр Къоста ӕнӕ фыд куы баззад, уӕд уыд бынтон сидзӕр. Уыцы иунӕджы фӕлгонц ирдӕй равдыста йе сфӕлдыстады дӕр. Кӕй барвитон курӕг, кӕй та равдӕла. Цӕй мӕгуыр дӕ иунӕг, дӕ мад амӕла. Еуый дын мӕ митӕ, куыдфӕнды сӕ дом. Фӕрсыс ма мӕ чи дӕ, уӕд иунӕг мӕ ном. Ацы рӕнхъытӕ гӕсгӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ дӕр суынгӕг вӕййы, фӕзыны йӕм тӕригъӕд ахастытӕ. Къоста иунӕг уыд, фӕлӕ уӕддӕр ахӕм диссаджы уды хицау уыд ӕмӕ йыл ничи тых кодта. Уый йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ равзӕрста иу фӕндаг – йӕ адӕмӕн кад ӕмӕ ӕххуыс кӕнын. Ӕмӕ йӕ царды дӕргъы дӕр кодта ӕрмӕстдӕр уыцы хъуыддаг. Къостайӕн йӕ фыд Леон уыд паддзахы ӕфсады службӕгӕнӕг, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндыд, цӕмӕй йӕ фырт дӕр уыцы хаххыл ацӕуа. Фӕлӕ Къостайы нӕ бафӕндыд, ӕмӕ ацыд ныв кӕныны хаххыл. Мӕгуыр лӕгӕн йӕ авналӕнтӕ цыбыр сты, ӕмӕ Къоста йӕ ахуыры ӕдде агуырдта ӕндӕр куыстытӕ, цӕмӕй Уырысы бӕстӕйы йӕхи фӕдара. Уым бӕстондӕр базыдта дуджы уавӕр, дзыллӕйы царды ӕнӕарӕзтдзинад ӕмӕ базонгӕ интеллигенциимӕ. Нӕ йын бантыст ахуыр кӕронмӕ адарддӕр кӕнын, ӕмӕ фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ ӕрыздӕхт. Рӕстдзинадыл дзурӕг кӕй уыд, уый тыххӕй нӕ цыд Терчы областы къухдариуӕгады зӕрдӕмӕ, ӕмӕ дыууӕ хатты сырд ӕрцыд йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ. Уый тынг бандӕвта Къостайы цардыл. Лӕгӕн йӕ сомбон йӕ сӕры фыст вӕййы, ӕмӕ Къостайӕн дӕр бирӕ фӕндтӕ уыд. Фӕлӕ ӕнӕнхъӕлӕджы ӕндӕр бӕстӕты куы фӕцард, уӕд йӕ цард схӕццӕ. Цардмӕ цӕстӕнгас дӕр фӕивта. Уыцы хӕсты телвӕзынд стӕгниз. Зӕгъӕм, Къоста нотсӕстӕ куыннӕ байстаиккой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ничӕниз дӕр нӕ фӕзындаид. Ӕмӕ фӕцардаид йӕ Ирыстоны, йӕ уарзон адӕмы фарсмӕ. Сарӕзтаид хӕдзар ӕмӕ бинонтӕ ӕркодтаид. Къостайы сӕр хъуыд ӕрмӕстдӕр йӕ адӕмы, хицӕуттӕн та уыд ӕрмӕст уӕлдай фыдӕбоны хос. ахӕм цӕстӕй йӕм кастысты, ӕмӕ йын аккаг куыст дӕр уый тыххӕй нӕ уыд. Уарзты хъуыддаджы дӕр Къоста ӕфхӕрд ӕрцыдис. Йӕ зӕрдӕмӕ цы чызджытӕ цыд, уыдонырдыгӕй разыйы дзуапп никӕмӕй райста. Фембӕлд Анна Поповайыл. Кӕрӕдзи зӕрдӕмӕ цыдысты, фӕлӕ чызджы бинонтӕ разы нӕ уыдысты сӕ чызджы уынаффӕимӕ, ӕмӕ Аннӕйы акодтой Тифлисмӕ. Цӕлыккаты Аннӕмӕ куы баминӕвар, уӕд ын уый дӕр не сразы ис. Ӕнӕуи диссаг, Къоста ӕргом цы чызджытыл сдзырдта, йӕ цард ӕнӕмӕ кӕимӕ хъавыд баиу кӕнынмӕ, уыдонӕй иу дӕр йӕ амонд нал ссардта. Къоста бӕллыд бинонтӕ скӕнынмӕ, фӕдонтӕ ныууадзынмӕ. Уалдзӕджы, 1903 азы, хъуамӕ ракуырдтаид Хуырымты Лулуйы. Чызг дӕр разы уыд, ӕмӕ райдыдтой чындзӕхсӕвмӕ цӕттӕ кӕнын. Фӕлӕ Лулу дӕр уыд рынчын рӕуджыты низӕй, ӕмӕ уӕдмӕ ахицӕн а дунейӕ. Къоста дӕр уый фӕстӕ бирӕ нӕ ацард, бӕрцӕй ӕртӕ азы. Цыбыр цард ын уыд. Бирӕ цыдӕртӕ йын нӕ бантыст, фӕлӕ йын нӕ бантыст иуыл сӕйрагдӕр – йӕ фӕстӕ искӕй ныууадзын. Бузныг ныр мӕн дӕр, студи дӕр ӕмӕ телекӕсты дӕр фӕнды Батрадзы хъуыды фехъусын. Батрадз, дӕ хъуыды. Гри фехъуыстай? Дӕ хъуыды никӕй интерес кӕны, фӕлӕ мӕ хъуыды. Нӕ, уый дӕр чидӕр загъта. Алкӕй дӕр дам цымыдис кӕны дӕ хъуыды ӕрмӕст мӕн йеддӕмӕ. Нӕ, нӕ, да ну. Гъеныр уӕдӕ мӕм байхъус, Гри дӕр мӕм хъус. Хъусын нӕ кӕнон. Мадина, раст тынг зӕгъун, комкоммӕ куы зӕгъун, уӕд мӕ дисы баппӕрстой. Уый ӕнхъӕл дӕ нӕ уыдтӕн, уый тыххӕй мӕ уый размӕ рахызтытӕм абаргӕ, фыццаг этапмӕ абаргӕ, абон бӕрӕг тыхджындӕр уыдтӕн. Мӕнӕн махӕн та сӕйрагдӕр у, цӕмӕй размӕ цӕуат. Мӕ абон федтам, мӕ размӕ акъахсӕф кодтой. Бузныг, Батрадз, дӕ хъуыдыйӕн. Ныр та байхъусӕм Ирыстоны сгуыхт артисты хъуыдымӕ. Гри, дӕ хъуыды ма ныззӕгъ. Ма ахӕм ныхӕсты фӕстӕ тынг зын у журӕн. Ахӕм хъуыдыты фӕстӕ ӕз ма зӕгъон. Алыгъуырдты хъуыдытӕ, нӕ? Мӕнӕ Тарзан дӕр бадымӕ катай кӕна шымо зӕгъо. Батыры сӕ дӕ схуыдтай сгуыхт журналист. Ӕндӕр плантӕ. Дӕ хъуыды, Гри? Батыр мӕ ӕндӕр плантӕй вӕлӕ дӕ мӕ тоже плантӕй. Мадина тынг хорз зыдта, ин Батыр куыд фӕнда ко барына йӕ хъуыды дӕ дӕу нӕ хъуыди, мӕнмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕ. Фӕлӕ дӕр дын тынг хорз загъта ӕмӕ тынг раст. Фехъуыстай, бамбӕрстай мӕ, ӕндӕрхуызонӕй дӕхи равдыстай. Уый размӕ куыддӕр сабыртӕй, куыддӕр тӕрсгӕ-ризгӕ, куыддӕртӕ. Ӕндӕр гӕнӕн тарстӕ, фӕлӕ дӕ тасы сӕр та къахсӕф кодтай ӕмӕ дӕхи ирдӕй нӕ фылдӕр дӕ бон у. Ноджы фылдӕр. Фӕлӕ ерын ирдӕй, ирддӕрӕй кӕй равдыстай дӕхи иннӕ хӕттытӕй бӕрӕг ирддӕр, уый мӕнӕ федтон. Мӕ тынг хорз ахӕм афтӕ хъуамӕ уой. Ам дӕр, сӕрды дӕр ноджы иу къӕпхӕнӕй иннӕмӕ хъуамӕ хизай, уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм ӕмӕ дӕхи хъуамӕ ӕвдисай, кӕм хъӕуы, уым хъуамӕ дӕ гъдау, дӕ рӕсугъддзинад, дӕ зонд, дӕ зонындзинӕдтӕ, дӕ сӕттӕдзинад хъуамӕ равдисай тынг хорз. Фӕлӕ мӕм форст ис, дӕумӕ нӕу, гӕнӕн дохыргӕнӕгмӕ дӕр нӕу, нӕдӕр Тарзанмӕ у, нӕ экспертмӕ. Афтӕ ахъуыды кӕнгӕ. Иу тексты журӕм Цӕлыккаты Аннайы лыдылытӕ кодта Къостайыл. Уым асӕттӕ уыдис ӕмӕ мӕнӕ Басу Къостамӕ мӕ ракур ӕнхъӕлмӕ дӕм кӕсы. Стӕй та ерын журӕммӕ йын Цӕлыккаты Анна не сразы. Мӕнӕ махӕн хъуыды сӕвзӕрдис эксперт нӕ дӕн, нӕдӕр мӕнӕ историк дӕн, фӕлӕ куыд хъусын, цы хъусын, уымӕ гӕсгӕ гӕнӕн афтӕ зӕгъын, ӕмӕ хъыгагӕн Къоста махӕн нырма кӕронмӕ иртӕстгонд нӕу. Кӕронмӕ. Уымӕн ма йыл чингуытӕ ис, куыннӕ йӕ халынц, куыннӕ йӕ гом кӕнынц, нӕ йӕ история, йӕ сӕрд. Фӕлӕ нӕм иу информаци, ӕвӕццӕгӕн, нӕй Къостайӕн, кӕсмӕ гӕсгӕ мах ӕмбарӕм, Къоста сагӕй дӕр чи уыди. Айразмӕ Торзан хорз ныхас загъта, йӕ ӕмзӕвгӕтӕ алчидӕр кӕй ис. Уымӕн мӕ автор ӕмзӕвгӕ у, пьесӕ у, цыфӕнды куыддӕр джы йӕ уд нывӕры мӕ уым бӕрӕг вӕййы алцыппӕт дӕр. Ӕмӕ гӕсгӕ фылдӕр йӕ ӕмзӕвгӕтӕй иртасгӕ у. Йӕ ӕмзӕвгӕтӕ, йӕ миддунейы уылты гӕнӕн и мох бамбарӕм уыцы гениалон фыссӕгы, гениалон ирон лӕгы, кӕцы уыдис космос, кӕцы уыдис планетӕ, мӕ ӕппӕт дуне дӕр зӕй куыд ӕмбарын, афтӕмӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ у зын иртасӕн. Нӕ та дӕуӕттӕ тынг дзӕбӕх. Фӕкъуыхсы дӕ. Дӕ ныхӕстӕ кӕмдӕр ахӕрдтӕ кодтой, уыдон дӕр хъӕуы айсын иннӕ хатмӕ. Уыцы тагъд жураг ныхӕстӕ кӕд дзӕбӕх сӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ зӕгъ. Нӕ та тынг дзӕбӕх. Иннӕтӕм гӕсгӕ Бафӕрсын мӕ фӕнды, Тимур, ис ацы проектӕн регламент. Ома хайадисджытӕн ис ӕрмӕстдӕр 3 минут дӕттӕм ис, нӕ? Жюрийӕн сос дӕттут уӕ хорзӕхӕй. Исчи ма фехъусын кӕнӕ тос лӕппуйӕн. Цӕй хорз, ӕмӕ мӕсты кӕнут. Жохдӕр не скодта. Бузныг уын. Сгуыхт журналист мӕ сгуыхт артист. Нӕ сгуыхтыты хъуыды фехъуыстон. Нырма ӕмуд дӕр дӕ хъуыды зӕгъ. Но мӕсты нӕ кӕнын. Худӕг мӕм кӕсынч. Мадина мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Сагӕй дӕр хсызгон у, мӕнӕ кӕй джуынӕм рост кӕсы хонӕм, куыд, куыд сос фӕхуыздӕр дӕ. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕм дӕ бон ноджы фылдӕр у. Уый размӕ гӕнӕн имов хъуыды кодтай, нӕ йӕ бон вӕччыгӕн, нӕма уыди ныфс сагӕй дӕр. Фӕлӕ абон сфедтон уымӕй дарддӕр, амӕй дарддӕр дӕ мах домджыстӕм фылдӕр. Уый вӕййы афтӕ. Ӕмӕ дӕм мӕнӕ уыцы тыхстдзинад кӕсы, уый ууыл тых кодтой тынг дзӕбӕх, стӕй иу гыццыл кӕм куыддӕр ахизӕн дӕ текстӕй уый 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 тыххӕй уыди. Афтӕ йӕ хъуыдытӕ кӕдӕмдӕр гӕпп прямо йӕм кӕсын, йӕ сӕстытӕм афтӕ уынын, мӕ уыцы момент ам нал уыди, мӕ афтӕ гӕпп кодта, мӕ и тут же ты потерялась. Сай тыххӕй журын. Хами ут немӕ до конца своего текста. Шалыммӕ журын байдӕут, ӕдмӕ ма хъуыды кӕнут, кроме как шажурут хӕуыл. Ӕмӕ уӕд уыди стӕр хорз. Абон та тынг дзӕбӕх, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Все тынг хорз, алцыдӕр. Бузныг дын. Регламентӕй гыццыл ахизын. Йӕ сӕстыл дӕр зыны мӕ кӕйын родис хъуыддаг афтӕ тынг. Хсызгон дын кӕй дӕр ахсджиаг. Мӕ дӕхи сӕ у. Ам алкӕмӕн дӕр йӕхи саразгӕ у. Мӕн ас хъуыддаг. Йӕ ихуадмӕ зӕгъджынӕн ӕз ахуыргӕнджытӕн сӕ бон куыд у мӕ уый уын раттын байдауынч, фӕлӕ иуӕй-иу сывӕллӕттӕ ӕддӕрӕй зырдтон-иу, ӕндӕрӕй журын, иуӕй сывӕллӕттӕ хъусынч, фӕлӕ йӕ нӕ хъусы журынч, уый. Бынадӕм кӕсджини, казалось бы, хъусы дӕ, фӕлӕ нӕ. Маджы чидӕриддӕр сагӕй дӕр фехъусы сыцензурынч. Уыдоныл мӕ ном рабӕрӕг вӕййы. Ӕмӕ курӕг дӕн, тексттӕм дӕр лӕмбынӕгдӕр ут, куыддӕр сӕм уӕлӕнгой састӕй ма кӕсут, ос хабармӕ иууылдӕр мткӕй. Молстӕр уыди тынг хорз уӕхи розгӕ у. Уӕхи тынг бирӕ розгӕ у. Ахуыргӕнӕг дӕ бӕсты нӕ рахизджини, нӕ йӕ разурджини, уымӕн йӕ бон суидын радта, дарддӕр та уӕхӕдӕг. Ӕмӕ уӕ тыхстыл дӕр уӕхӕдӕг хъуамӕ тых кӕнат, уӕ эмоциятыл дӕр ӕмӕ уӕ хъуыдытӕ дӕр хъуамӕ уый хам. Макуыдӕм ма хицӕн кӕнут. Мадина тынг рӕсугъд разырдта Къостайӕн йӕ сӕр цӕмӕннӕ сырӕзти, уый тыххӕй. Ӕмӕ йӕ афтӕ рӕсугъд хуызы бамбарын кодта, мӕ мах иуылдӕр ныххаудыстӕм, ӕнӕгири куыд загъта, ӕнкъард уавӕры. Къостайӕн йӕ бон уыди мӕ йӕ сӕрд сарӕзтаид рӕсугъд, тынг бӕрзонд, уымӕн ӕмӕ йӕ фыд мӕнӕ куыд загъта Мадинӕ, бӕрзонд бынат ахста, паддзах администрацийы уыди. Хӕххон гвардийы подпоручик. Ме нал фадат дӕр уыдис. Йӕ паддзах тынг ӕгъдауджынӕй куысти Леонмӕ. Къоста йӕхӕдӕг Леонӕй дзырдта, ӕз сынӕгъуызон адӕймагыл фембӕлдтӕн мӕ сӕрды, сынӕгъуызон. Бынӕттон, ирон, уырыссаг, фӕсарӕйнаг, фӕлӕ мӕ фыд Леоны хуызӕн зӕнджын никӕй федтон. Йӕ фыдӕн ахӕм аргъ скодта. Мӕ Леон афарста, Къоста ӕддӕр кодта йӕ ӕфсӕддон службӕмӕ. Къоста нӕ разы кодта. Уӕддӕр цы уыдзынӕ, цы? Ома, сывӕллӕттӕ дӕ сӕрды тынг ыл тыхсти, йӕ иунӕг фырт. Фӕлӕ Къоста нӕ разы кодта. Къоста мӕнӕ уырыссагӕй иудзӕвгӕ мӕнӕ куы кӕнын чай мӕ журын чрошу на марш дӕр дын уыджен и так далее. Мӕ фӕстагмӕ афтӕ зӕгъы, мне вашего счастья не надо, в нем счастья народного нет. Шонен стежуровте, так будьте вы счастливы сами с такой озверелой душой. Знаешь? То есть я шор дилдер диадами баст. Ма ӕндӕрхуызон иттӕг уыдаид хъуыдытӕ. Уӕд йӕ сорт сырӕзтаид, куыд хуыздӕр уыди, афтӕ. Фӕлӕ нӕ уыди. Мӕ нанайы тыххӕй та, мӕнӕ йе мдзӕвгӕтӕ иуи. Фесӕф, фесӕф цард сау лӕппуимӕ, Тагъд дӕлдзӕх фӕу ме намондимӕ. Калмо мын мӕ риу судзгӕ баууылдта, Уарзт зӕрдӕхалӕн йӕ тых баззадта. Нырддӕр, о чызгай, цӕмӕн афӕлывтай мӕн, Цӕй дӕ Хуыцау дын уӕд тӕрхонгӕнӕг. Ныр дӕу чи дары, уый йӕ лӕджыхъӕд мемӕ бавзарӕд, кӕд лӕг дӕр у, уӕд. Афӕлывта йӕ. Мӕ уымӕн зӕгъын, куы кӕсай куыстай, уӕд йе мдзӕвгӕтӕ иууылдӕр фыст сты, мӕнӕ йын чи дӕ, ӕрмӕст йӕ автобиографион характер нӕ хӕссы, фӕлӕ Къостайы хуызӕттӕ уӕд Ирыстоны дӕр мӕ Цӕгат Кавказ дӕр бирӕ уыди ахӕм ӕвзонг лӕппутӕ. Нӕ сын уыди фадат, мӕгуыр уыдысты, ирӕд нӕй, иу нӕй, нӕ сӕ нымадтой. Мӕнӕ Фатима кавказаг легенда, нӕдӕр ирӕттыл у, нӕдӕр кавказаг легенда. Вот ахӕм уавӕры уыди бирӕ чызджытӕ ӕмӕ бирӕ лӕппутӕ ӕвзӕр рӕстӕджы. Мӕ хонынц Къостайы Цӕгат Кавказ цыдӕриддӕр адӕмтӕй Къостайы хонынц сӕхи поэт. Уымӕн ма алкӕцы ӕлдар зыдта. Мӕ уӕддӕр райхӕлдтой, мӕнӕ Херенгерийӕн дызӕрдыгдзинад нал и, сӕмӕн афтӕ рацыди. Давид журы уарзта йӕ, уарзта йӕ, конечно. Нымал дызӕрдыг кӕны. Фӕлӕ йӕ афӕлывта. Мӕ Къоста фыссы, ӕвзӕр фесӕфы. Дӕ хъуыды дӕр зӕгъ, пофхӕрд жюри исты хуызӕн. Фыццаджы мӕ фӕнды бузныг зӕгъын мӕ ахуыргӕнӕгӕн, бузныг ацы проект чи сарӕзта, уыдонӕн дӕр, бузныг жюрийӕн. Ӕз ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн мӕ айонгӕр бахӕццӕ уыдзынӕн. Ацы проекты фӕрцы ӕз райстон бирӕ ног зонындзинӕдтӕ, бирӕ фӕныфсхастдӕр дӕн. Тынг хорз проект у мӕ ахӕм проекттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕд. Уӕдӕ бузныг жюри ахъуыдыйӕн, бузныг эксперт дӕуӕн дӕр. Ерыс хорзӕй-хорздӕр кӕны, алчидӕр ныр тырны размӕ рамбулынмӕ. Уӕлдай циндзинад хӕссы хыгъдисджытӕ дӕр ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Ацы студи кӕрӕдзи афтӕ кӕй ӕмбарынц ӕмӕ иумӕ кӕй кусынц, уый. Ацы студийы хорздзинӕй дарддӕр аразын ницы гӕнӕн ис. Байхъусӕм Тедеты Азӕмӕтмӕ. Ахуыргӕнӕг Тыбылты Аннӕ Сатемо мысинӕгтӕ Къостайы тыххӕй. Къоста у нӕ литературӕйы фыццаг ӕцӕг стыр поэт. Нӕ фыдӕлты зӕххӕй дунемӕ фыццаг чи акъахдзӕф кодта, ӕппынӕдзух кӕмӕ цӕуӕм, уӕд циуыл бӕрзонддӕр хох. Къостайыл мӕйгӕйттӕ дзурӕн и, фӕлӕ мӕнӕн абон уыйас фадат нӕй, ӕмӕ уал уын цыбыртӕй ӕрдзурдзынӕн Къостайы тыххӕй нӕм цы мысинӕгтӕ баззад, уыдоныл. Къостайӕн царды стыр кад уыд, уый бирӕ адӕмӕн уыди цӕвиттон. Ты ӕвзарын сын кодта тырнынад стыр бӕрзӕндтӕм. Уымӕн ӕвдисӕн сты бирӕ зынгӕ ахуыргӕндты мысинӕгтӕм. Къостай тыххӕй Цоцонӕн загътой сӕ хъуыдытӕ. Цоцӕй ныффыстой ӕмдзӕвгӕтӕ, чингуытӕ. Уыйас адӕмы нӕ къухтыл дӕр нӕ банымайдзыстӕм. Ӕмӕ йыл айдагъ ирӕттӕ нӕ фыстой, фӕлӕ ма Уӕрӕсеимӕ фӕсарӕнты зынгонд гоймӕгтӕ дӕр. Зӕгъӕм, зынгӕ уырыссаг фыссӕг Фадеев Александр. Уый Къостайы хуыдта ирон адӕмы Леонардо да Винчи. Диссаг ӕм каст, Къостамӕ йӕ адӕммӕ цавӕр уарзондзинады тых уыд, цӕмӕй уыцы фадӕтты ӕмрӕстӕджы уа поэт, прозаик, публицист, драматург, театралон архайӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг дӕр. Алы литературӕйӕн дӕр ис йӕхи бындурӕвӕрӕг, фӕлӕ Абайты Васойы загъдау алчи сӕ нӕ баззайы нӕ литературӕйы иууыл стырдӕр фыссӕгӕй. Къоста нӕ литературӕйы у тырысайы хуызӕн. Ирон ӕвзаг размӕ куыд цӕуы, ног бӕрзӕндтӕм куыд хизы, афтӕ нӕ тырыса дӕр кӕны уӕлӕмӕ-уӕлӕмӕ. Хъодзаты Ӕхсар уымӕн фыста: Къоста, йӕ ном тӕмӕнтӕ калы, зӕлдаг тырысайау пӕр-пӕр кӕны, цӕры немӕ, нӕ райгуырӕнӕй нӕ мӕлӕты бонмӕ. Ис нын ӕмбисонды тырыса, Къоста. Къоста махӕн нӕ фарны мӕ нӕ намыс у. Куырыхон Илос Ӕрнигон Къостайы тыххӕй фыста ӕмӕ ӕнӕдызӕрдыгӕй вӕрдта зӕды бынаты. Нӕ зӕды ныхӕстӕ зӕрдӕбынӕй зӕгъ, мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фыдӕлты зӕхх. Къоста. Айдагъдӕр номӕй хонынц ирон адӕм Хетӕгкаты Леоны фырт Къостайы. Бӕргӕ, Къостайы размӕ уыцы ном бирӕ чидӕртӕ хаста, фӕлӕ Къостайы хуызӕн кадджынӕй, Къостайы хуызӕн бӕрзонд ӕмӕ сыгъдӕгӕй йӕ фӕстӕ ничи ныууагъта, фыста Цӕгӕраты Максим. Къоста Ирыстонӕн цы хорздзинӕдтӕ сарӕзта, уый ӕмбӕрстой ӕмӕ ӕмбарынц ирон адӕм. Дзуццаты Хадзымурат фыста: Ирыстон Къостайӕ хуыздӕр никӕй радта ӕмӕ Ирыстонӕн Къостайӕ фылдӕр ничи радта. Къоста йӕ зӕрдӕйы цы фӕндыр скодта, уый цагъдмӕ хъусы ӕгас дуне. Джусойты Нафи фыста: Йӕ зӕрдӕ арт, цӕхӕр цӕстытӕ сау, Йӕ зарджытӕ, нӕ бӕллицтӕ, нӕ цинтӕ, Нӕ ивгъуыд бон, нӕ ныры цард, нӕ фидӕн, Е ахӕм уӕд нӕртон поэт Хуыцау, Лӕгӕй хуыздӕр нӕ уӕд хуыцӕуттӕй иу дӕр. Къоста, Къостайыл ӕнӕдызӕрдыгӕй фыстой, Къоста нӕ фарнмӕ не гъдау у. Ӕмӕ мӕ кӕронбӕттӕны фӕнды зӕгъын Гӕбулты Мелитоны ныхӕстӕ. Ӕнӕ Къоста нӕ уыдаид Ирыстон, ӕнӕ Ир та нӕ уыдаид Къоста. Бузныг. Грицал худыс. Рахъуыдымузах. Танк цымыдис кӕны Озаматы. Цымыдистӕ кӕнджи мӕ хъуыды уӕдӕндӕр куыд. Уӕд дӕр бафарстай сӕнӕ. Шал худтӕ дӕ. Ды худын кодтой. Не худын кодтой. Ды худын кодтой. Азаматӕн мӕ хъуыдытӕ хорз ӕмбарын. Ӕз ма Азамат стӕм ӕмбӕлттӕ. Мӕ кӕстӕр у, фӕлӕ иуварнал стӕм мах. Уымӕн мӕ зӕрдӕ дӕр зӕрдӕ бирӕ куыстам, зӕрдӕ рамбылдта. Тынг дзӕбӕх йӕхи равдыста уым. Мӕ ам дӕр мӕ афтӕ фӕнды, цӕмӕй дзӕбӕх ӕвдиса. Мӕ абон дзӕбӕх равдыстай дӕхи. Тынг дзӕбӕх. Мӕнӕн ӕхсызгон уыдис, мӕ дӕ тасы сӕрты кӕй акъахсӕв кодтай. Уымӕ се зӕй дзурын афтӕ нӕ уыд. Хуызӕттӕ сӕмӕй стӕм, уымӕн дӕр текст зын у ахуыр кӕнын. Афтӕ нӕ мӕнӕн дӕр. Сӕмӕ нӕ хъӕуы текст. Хуыздӕр дӕ мӕ ролаумӕ мӕнӕ ерын йӕхи ныхӕстӕй куыд разырдта, афтӕ разурон. Сӕ текст нӕ зӕй. Зонын ӕй. Мӕ уый хорз у. Рӕсугъддӕр Тынг хорз уыди. Хуымӕтӕг дӕр раст ис дӕхи хъуыдытӕ. Стӕй мӕнӕ уышы секрет кӕс у, зӕрдӕ кӕсы секрет вӕййы. Куы ферох уа, уӕд хъуамӕ образ ӕрцахсай, уымӕ хъуыды кӕныс. Уымӕй дӕр тынг спайда кодтай. Афтӕ сӕмӕ ахъуыды кӕнай. Нӕ, уый хорз у. Спайда кодтай, уымӕн ма афтӕ у сценӕйыл, афтӕ нӕ журынмӕ дӕр рох кодта, ӕви нӕ зыдтай, сӕттӕ уыдтӕ, фӕлӕ дӕр сценӕйыл хъуамӕ ма пайда кӕнай. Зӕрдӕ ферохӕджы гыццыл дӕ образы уылты, дӕ фӕлгончы уылты ахъуыдытӕ кодтай мӕ, цӕмӕй мачи ма бамбара. Афтӕ нӕ Азӕмӕт? Зонын ӕй, уырны мӕ. Хорз лӕппу дӕ, хорз курдиатджын адӕймаг дӕ. Мӕ тынг дзӕбӕх равдыстай дӕхи рын. Тынг дзӕбӕх. Мӕнӕ куыд хъӕуы, слӕууыдтӕ лӕгау-лӕг, мӕ дӕ хъуыдытӕ махӕн разырдтай, дӕ хъуыдытӕ. Ерынджы текстӕй Азӕмӕты зынинӕ журынмӕ дӕ текст ферох кодтой, фӕлӕ мах шы федтам по факту. Мӕнӕ дӕхи ныхӕстӕй нын разырдтай ашы темӕ. Мӕ уый цымыдисондӕр у, уый хъӕзныгдӕр у, сценӕйыл чи лӕууы, мӕн йӕ ӕддаг бакаст. Ӕмӕ тынг хорз уыдтӕ чыбырзырдӕй. Ӕрмӕст иннӕ хатт мал худт, нырма худын тыххӕй урӕдтон. Азӕмӕт у курдиатджын лӕппу. Алчи махӕй федтам, зӕрдӕдарӕй федтам, ам дӕр мӕн мӕнӕрдӕбон куыд загътон, мах фӕнды, цӕмӕй уӕд иу хатт иннӕмӕ хуыздӕрӕй хуыздӕр уымӕ ссӕуӕм. Афтӕ нӕ проектӕн йӕ мидӕг йӕ смысл, цӕмӕй иу иу этапӕй иннӕмӕ мах ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдам. Мӕнӕ хойразмӕ ссывыди. Дӕ мӕнӕ ды куы уыдтӕ, мӕ дӕм куы фӕхыл кодта мӕнӕ Григорий. Уый, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ хъуыди. Иуӕй хӕлд адӕймаг йӕхи сывӕллӕтты дӕр ныхъхъӕртӕ кӕны ӕмӕ схъӕртӕ кӕны, уый ма уый тыххӕй нӕу, нӕ йӕ уарзы кӕнӕ куыддӕр. Уый бирӕ хатт афтӕ дӕр вӕййы ӕмӕ ввахс адӕймаг у. Мӕ смахом иуылдӕр махӕн стут адджын. Ӕз ӕмӕ дӕн дӕ бон у, махӕй ӕвӕддӕр зыдтам, мӕ мӕм диссаг фӕкасти. Мӕ уый та уымӕй у мӕ мӕнӕ рдӕбон сӕвзӕрдтон, уӕхи сӕйаразгӕ у, куыд бакусат, афтӕ уыджини. Иу къуыри уын вӕйм байдауа, мӕ хъомӕ уышы къуырийы кӕд уже проекты дӕ мӕ дӕ фӕнды, уӕд хъуамӕ фынӕй дӕр мо кӕной, нӕ йӕ зонын, куыд алкӕмӕн йӕхи сдӕрхуызон йедтӕ вӕййы. Мӕ мӕнӕ абон ды сродӕдтай, уый мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ сӕмӕй фӕцыди. Уый размӕ дӕр ӕвзӕрдтон. Куыд хъуамӕ фӕтыхсай, пърузай, кӕдмӕ ныхӕстӕ ныхӕстӕ уигӕнӕн нӕй мӕ мозуной ныхӕстӕ иу ныхос иннӕмӕ куыд боивой, зӕгъӕм. Ӕмӕ аумӕй вӕййӕм бойдосы мыдисун мӕнӕ уӕхи, уӕхи хъуыдытӕй йӕ куы родатот, дын мӕнӕ дӕ обун коста мӕ Афтӕ дӕхи сӕйдарджы сывыди, мӕ, мӕ дыл зынди мӕ усы тыхстджинад йӕхӕдӕг оссӕуы. Нӕ тыхстӕ, мӕ уый тыххӕй алцыдӕр хорз рауади. Нӕ тыхстӕ. Текст дӕр хорз у, ахуыр ӕй кӕнут, уӕдӕ ин ӕз нӕ зонын текст наизусть ахуыр кӕнын. Ӕз дӕн актриса, мӕнӕ Григорий Петрович дӕр зоны, ӕз ӕрмӕстдӕр рохисы мӕ мӕнӕ мизансценӕтыл мӕ текст бахъуыды кӕнын. Наизусть ахуыр кӕнын мӕ бон нӕ мӕнӕн текст. Нӕ зонын. Ну, афтӕ дӕн ӕз. Мӕ смохӕн дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, шос дӕ текст афтӕ хъуамӕ дӕхи бакӕной. Дӕс ход, 15 ход, бофарсӕй, шолдӕр ход. Мӕ уыйас хъуамӕ дӕхи бакӕной. Ӕмӕ йӕ иу гыццыл дӕр джы макуы фӕтыхсой. Уый тыххӕй ма гыццыл дӕр исты дӕ ферох, иу ныхос дӕ ферох, уӕд ӕй дӕхи ныхосӕй загътой. Уӕд никуы нӕ розынджини, нӕдӕр розынджин. Абон димӕ нӕ хауи. Нӕ фӕтыхстӕ, уый тыххӕй мӕ бакуыстой. Мӕ куыста хом розыны, мӕнӕ хом сценӕйыл. Уый хъӕуы алкӕмӕ дӕр. Шос фылдӕр бакусут, чи куыд бакусы, уый розыны хом. Мофтӕ мочи зӕгъӕд, мӕнӕ ӕз бирӕ куыстон, мӕ афтӕ уый гӕнӕн нӕй. Чи бакусы, мӕ мӕнӕ хом вӕййы бӕрӕг, тынг бӕрӕг. Батрадз дӕ фӕстагмӕ барӕй ныууагътон зӕн дӕ нӕртон хъуыдытӕ фӕстагмӕ зӕгъой. Дӕ бон Гуриофтӕ, Азӕмӕтимӕ дам иу волнойыл стӕм. Мӕ мӕнӕ абон Гриусы волна куыд ахӕссын байда. Улӕн. Улӕн, ус улӕн. Барӕн ӕз загътон иронау, уӕддӕр зӕн сфӕлдтӕй сразу куынӕ виппайд куынӕ. Ус улӕн дӕ фӕсӕхаста, раст зӕгъын, фӕлӕ иджы рахаста. Ныфс ма ис, ма Гри дӕр рахизджын йӕ бон ус улӕнӕй, фӕлӕ джаваб рахаста. Ӕмӕ Нӕ хорздзыдтӕ, фӕлӕ хиныр мӕхӕдӕг мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дӕ дӕмӕ ис стыр курдиат. Мӕ ус курдиатмӕ гӕсгӕ дӕуӕй фылдӕр думӕм. Да. Ноджы фылдӕр. Взӕр нӕ уыдтӕ, хорз уыдтӕ, фӕлӕ дӕ ноджы фылдӕр думын. Раст у. Бузныг. Азӕмӕтӕн рӕсугъд рауади йӕ разырд, уымӕн ӕмӕ шанс Одиӕтты хуымӕтӕгдӕр у йӕ рӕсугъддӕр. Йӕ архайӕм ӕмӕ ма бакӕна вазыгджын цыдӕр ныхӕстӕ куыддӕр уымӕ мӕнӕ. Фӕлӕ хъуыды цӕмӕй бамбарой тыххӕй хъӕуы хуымӕтӕг ныхӕстӕ. Адӕм фылдӕр цӕмӕй пайда кӕнынц ахӕм ныхӕстӕ. Мадӕн афтӕ рауади, хорз дын рауади, мадӕн рӕсугъддӕр иу тыххӕй рауади, нӕ ферхӕст. Дӕхӕдӕг ӕм цыдӕр визинӕттӕ бахаста вӕдджын текстмӕ. Мадӕн ын чондӕр куыд уыди, афтӕ разырдтой. Мадӕн рауади тынг рӕсугъд. Стӕджы чи сзагъта, уыдон дӕр хорз разырдтой. Ну, Къостайы фылдӕр нӕ уый никӕуыл ныффыстой, мӕ никӕуыл загътой. Ӕрмӕст мах нӕ ирӕттӕ, фӕлӕ дуне адӕмтӕ. Къостайы тынг бирӕ стыр литературӕ. Мӕ джиулдӕр журнч хорз мӕ бирӕ. Дон кезене хъӕуы вертӕсӕ библиотекӕйы ссардзыстут кӕд нӕ фӕзивӕг кӕнут, уӕд мӕ бирӕ чидӕртӕ загътой. Ӕндӕр адӕмтӕм Къостайы хуызӕн генитӕ сӕлдӕргӕйттӕй. Фӕлӕ Къоста махӕн у иу, мӕ хъӕумӕ иу дыууӕ хатты зынаргъдӕр ирон адӕмӕн. Уый та загъта Васо Абайты. Къоста махӕн у ирон адӕмӕн сӕ фӕндагамонӕг стъалы. Мӕ сасрӕздӕг сӕ фылдӕр иос кӕны нӕуӕгӕй-нӕуӕгдӕр ӕмӕ ахсджиагӕй-ахсджиагдӕр. Къоста у Ирыстонимӕ мӕнӕ Хаджикой не скодтай. Ирыстон, дам, Къостайӕ хуыздӕр никӕй радта. Ӕмӕ Къостайӕ фылдӕр Ирыстонӕн ничи радта. Мӕ ме нахӕм ныхӕстӕ дӕр и. Мах фӕжурӕм Ирыстон, мӕнӕ сӕст разы слӕууы Къоста. Фӕжурӕм Къоста, ӕмӕ нӕ хъуыдыйы февзӕры Ирыстон. Мӕнӕ Ленинӕй куыд дзырдтой. Говорим партия, подразумеваем Ленин. Говорим Ленин, подразумеваем партия. Вот ахӕм уыди Къоста ирон адӕмӕн. Къоста Ирыстон нӕ Къоста никуы уыди. Мӕнӕ куыд загъта фӕстагмӕ, кӕй ныхас уыди, Мелитоны. Ирыстон нӕ Къоста никуы уыди. Ерын Къоста мӕнӕ кӕд райгуырди, фӕлӕ Ирыстон рагон у. Фӕлӕ мах мафтӕ кӕсӕм, Ирыстон куы сывзӕрди, уӕд Къоста уӕд уыди. Уымӕн мӕ нӕй фӕхицӕн кӕнӕн ничирдӕм. Херын дӕр нӕй нӕ Къостамӕ, сосдӕриддӕр сӕрой ирон адӕм хиуасуджен сӕмӕ Къоста. Уымӕ мӕ нохӕм нысаниуӕг. Мӕдӕн хорз рауад. Йӕ радионы хорз загътай, Къостайы мӕйгӕйттӕ журӕн и, фӕлӕ херын уӕс рӕстӕг нӕй. Мӕ афтӕ рӕсугъд чыбырӕй, хуымӕтӕг ӕвзагӕй разырдтай мӕн нӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди. Молодец. Нӕ эксперты хъуыды дӕр фехъуыстам. Дӕу Грия зӕгъын фӕнды? Ин бирӕ адӕймаг ма афтӕ фӕкасти мӕ фыццаг туры фӕстӕ Гримӕ фӕхъыг фӕлӕ бынтондӕр нӕ фӕхъыг дӕн. Уый тыххӕй ма дын уайзӕф чи бакӕны, уыцы адӕймагӕн безразличнийӕ фӕнды, цӕмӕй хуыздӕр уой. Ма тексты тыххӕй та старӕй нӕ кӕсгӕ нухур кӕн. Кӕни фынддӕс хаттӕй бафӕрсун, мӕ афтӕ куддӕр бахъуыды кӕн, нӕ кӕсгӕ мӕ бон нӕу. Ма проекттӕ куд загътой, мӕ разӕй чи зӕрдта, уыдон сӕ ахсджиаг проект у, хорз проект. Пайда у ахӕм проект. Ну, дзырдӕй нӕ зӕгъзӕн бирӕ пайда дӕр, уый тыххӕй мӕ дзырд мӕ зӕрдӕ тынгдӕр фӕсыди. Фӕлӕ уый дӕр ӕвзӕр проект нӕу. Бузныг. Мӕнӕ Гримӕ хауы. Коммӕгӕсы моцӕф мастӕнӕй хӕсдзӕн, хивӕндмӕ дӕ уайдзӕф худӕгау кӕсдзӕн. Хивӕнд нӕу, мӕ бамбӕрста мӕ дӕ уайдзӕф райст. Мӕм худӕгау дӕр касти. Худӕг ма раздӕр вӕййы. Алы рӕстӕджы дӕр цӕссӕнтӕ бирӕ вӕййы. Уӕдӕ Къостайы рӕстӕджы дӕр уыдысты. Фӕлӕ уыдон Къостайы йе взӕрст фӕндагӕй никуы адард кодтой. Ацыдыл кӕронмӕ. Телепроект ӕртыты фӕсивӕд дӕр сӕ нысанмӕ тырнынц ӕмӕ размӕ цӕуынц. Ныр та байхъусӕм нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайӕ. Дзӕгъиаты Викториямӕ. Ахуыргӕнӕг Чилӕхсаты Зӕлинӕ ӕмӕ Дыгъуызты Лянӕ сӕ темӕ Къоста ӕмӕ Андухъапар. Ирон адӕмӕн ис хорз ӕмбисонд: И михыл кау ничи би, зӕгъгӕ. Къоста иунӕг лӕппу уыд йӕ фыдӕн. Куы рахъомыл, уӕд ын фӕзынд бирӕ хӕлӕрттӕ, фӕлӕ йын иууыл ӕввахсдӕр хӕлар уыд йе рвад Хетӕгкаты Андухъапар. Сабион дугӕй фӕстӕмӕ зыдтой кӕрӕдзи. Андухъапар дзы 7 азы бӕрц хистӕр уыд, кӕрӕдзи ӕфсымӕртӕ хуыдтой. Ӕмӕ Къостамӕ Андухъапар куыд йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр, ахӕм ахастыл уыд. Ставрополы гимназы дӕр иу рӕстӕджы им ахуыр кодтой, Петербурджы та уӕлдай сыввахсты. Къоста кӕмфӕнды ма уыдаид, цыфӕнды зындзинад ма взӕрстаид, уӕддӕр-иу фӕдисы хъӕр Андухъапармӕ ныккодта ӕмӕ-иу алыхатт дӕр йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыд. Афтӕ уыд, Къостайы Терчы областы хицау Къаханов Ирыстонӕй фесафыныл куы архайдта, уӕддӕр. Ӕрвитгӕ та кодта Курскы губернимӕ, фӕлӕ Андухъапары фӕрцы ивд ӕрцыд Херсонмӕ, уымӕн ӕмӕ йын уым хуыздӕр уыд. Андухъапар алыварсонӕй дӕр ӕххуыс кодта Къостайӕн. Ӕрвыста йын хостӕ, фӕлӕ цин рӕсийын байдыдта ӕмӕ йын нал тых кодтой. Бахъуыд йӕ операци скӕнын. Ахӕм операци тӕссаг уыд, Къоста нӕ разы кодта, фӕлӕ Андухъапары фӕрцы сразы ис. Операцийӕн арӕзта хирург Потоцкий, цыран хайад иста Андухъапар йӕхӕдӕг дӕр. Авд мӕйы бӕрц Къоста фӕхуыссыд рынчындоны, ӕмӕ йӕ уый фӕстӕ Андухъапар йӕхимӕ акодта. Къоста царды никуы никӕмӕ ницы куырдта, фӕлӕ Андухъапар сӕрмагонд бынат йӕ царды кӕй ахста, уый тыххӕй йӕ бон алцы дзурын дӕр уыд. Ӕхцайӕ-иу куы фӕтыхст, уӕд-иу сӕрибарӕй бадзырдта Андухъапармӕ. Къоста 1199 азы йӕ фыстӕджы фыста, зӕгъгӕ мын ацы стыр дунейы Андухъапар дӕуӕй ӕввахсдӕр ничи ис. Зӕгъӕн ис фидарӕй, Къоста цы 47 азы фӕцард, уыдонӕй сӕ фылдӕр хай Андухъапары фӕрцы кӕй рацард, уый кӕддӕриддӕр уыд йӕ фарсмӕ. Гри, дӕ хъуыды нӕ тынг цымыдис кӕны, дӕ хъуыды мын зӕгъ. Тынг дзӕбӕх Вика, Виктория. Дӕ дӕр уӕлахиз жау победа у мӕ абон, уӕлахиз жау дӕ мӕнӕ абон. Фыццагдӕр дӕхиуыл кӕй фӕуӕлахизтӕуи. Фехъуыстай, мӕнмӕ гӕсгӕ абон ды дӕр къахсӕф акодтай. Стӕй мӕ зӕрдӕмӕ шы фӕсыдис, мӕнӕ Давидӕн куыд загътон, дӕхи ахаст равдыстай ашы темӕмӕ. Къоста ӕмӕ Андухъапар ӕмбӕлттӕ кӕй уыдысты, ӕфсымӕртӕ кӕй уыдысты, адджын адӕм, уый дӕхицӕн ӕхсызгон кӕй уыдис мӕ хӕларзинады тыххӕй кӕй зыдтай. Худгӕ нӕ, фӕлӕ мидбылхудты. Уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъуымафтӕ уа, дӕхи ахастджы хъуымӕ уа дӕ темӕмӕ. Мах дзӕбӕх уыдтӕ, тынг хорз. Дӕс азтӕ куыддӕр ӕрттӕфтой, нӕ зонын рухс хозди, фӕлӕ ӕрттӕфтой 10 азтӕ куыддӕр. Мӕ ардӕм афтӕ зындис, мӕ сӕмӕ зон ардӕм гӕнӕн мӕ мидӕгӕй афтӕ нӕ уыдтӕ дӕ миддуне, фӕлӕ ахӕм хуыздӕн уыдис, мӕ мӕн афтӕ тынг дӕ кӕй фӕнды ашы проекты хайад исын, тынг дӕ кӕй фӕнды Къостайы базонын, мӕ шы базыдтай астӕккӕ, сӕрсӕттӕ кодтай, уый махӕн тынг кӕй фӕндыдис равдисын, ражурын, хӕуидӕ уыдис мӕ уый дӕр тынг ахсджиаг цыдӕр. Бузныг, тынг хорз уыдтӕ. Бузныг, Гри, ды артист ӕмӕ ды хуыздӕр зоныс. Уӕд ам артист чи нӕ, уый ма бафӕрс. Хорз, ӕмӕ дӕ хъуыды. Виктория сагӕй дӕр иу стыр къухсӕф акодта размӕ. Уый размӕ куыд уыдтӕ, уымӕ ерын, мӕ бон у фидарӕй зӕгъын, бирӕ уӕлдӕр дӕ азтӕккӕ дӕр. Уый ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ дӕ кусын нал хъӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ бакусат. Мӕнӕ дӕуыл разынди, кӕй бакуыстай дӕхиуыл. Дӕ тыхстыл дӕр фӕтых дӕ. Мӕ уый ууыл дзурӕг у, мӕ иухатт ма зӕгъджынӕн ноджыдӕр, цӕмӕй мӕ хъусой иннӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Мах уемӕ стӕм, мах фӕнды, цӕмӕй иуылдӕр уӕд хуыздӕрӕй-хуыздӕр. Ӕмӕ мын исты куы рауайын байдауы хорзы, уӕд махӕн сымахӕй ӕхсызгондӕр вӕййы, бауырнӕд уӕ. Ӕмӕ мӕн ардыгӕй исчи куы фӕсайса, уӕд та мын иу къуыри мӕхимӕ не рсӕмбойдон усы сӕсгом вӕййы мӕ сӕстыты раз, мӕ мӕ зӕрдӕ фӕриссы. Мӕ мойӕ иу хатт дзурын, уӕхи аразгӕ тынг бирӕ и. Уӕхи аразгӕ у алцыдӕр. Хойӕнгты чи рбацыд, уымӕн бар нал и дарддӕр. Цӕмӕй мӕнӕ ирын сыкъахсӕв сарӕзтай ды, ирын дарддӕр ноджы хуыздӕр, уый тыххӕй мӕ мах та ирын федтам, ахӕмӕй мӕ иннӕ хатт куы рбосайс мӕ хомӕй взӕрдӕр куы уаис кӕнӕ куыддӕр, уый раст нӕу. Мах уырдӕм сӕм, цӕмӕй бынтон хорз уод. Иуылдӕр уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй фыццӕгтӕ уод иууылдӕр. Афтӕ куы уаид гӕнӕны, уӕд уын алкӕмӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъид, мӕ уый алкӕмӕн дӕр у йӕхи аразгӕ. Цӕй, Виктория, раздӕр рахизӕм ӕмӕ Батрадзы хъуыды дӕр фехъусӕм. Раздӕр уал, цӕмӕй йӕ Ой, Виктория абон раздӕр айхъуса. Виктория абон хорз уыдтӕн. Сӕгӕй дӕр хорз уыдтӕ. Стӕй ма мӕ уый фӕнды зӕгъын, ӕмӕ дын ис дӕхи хицӕндзинад, дӕхи хицӕн дӕ стиль, шы стиль родӕттын байдост де рмӕг, уый иннӕты стилы хуызӕн нӕу. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕмӕн дӕр йӕхи стиль, фӕлӕ дӕуӕн бӕрӕг тынгдӕр хицӕн кӕны. Мӕ уый тыххӕй хъӕздыгдӕр кӕнынц проект. Виктория тынг хорз. Давиты фӕрсы бауарзтам Шрёдерс Варварӕ мӕ Викторияйы фӕрсы та Андухъапары Хетӕгкаты. Уымӕн ме афтӕ рӕсугъд рафӕлгъаудта, ӕмӕ йӕ бауарзтам Андухъапар, уымӕн мӕ Къостайӕн хорз тӕфӕси. Сӕг Андухъапар тынг ӕввахс уыди мыггагӕй дӕр, тугмӕстӕгӕй дӕр, мӕсти арф ӕмбӕрста Къоста гени кӕй уый. Фӕлӕ йӕхӕдӕг уыди Андухъапар ӕхсӕнады нымад лӕг. Ӕндӕр ма йӕхӕдӕг ӕрхъуыды кӕнут, куыд аивта Къаханов йӕ хъуыды ӕмӕ уартӕ Сыбырӕй Херсонмӕ баивта. Уымӕн мӕ ӕфсӕрмы кодта. Андухъапар зырчӕвгӕ лӕг уыди, ахуыр лӕг уыди. Къоста йӕхӕдӕг йе фсӕстӕгӕ раст ныффыста, уымӕн ӕмӕ йӕ иууыл ввахсдӕр, йӕ тыхст рӕстӕджы йӕ фарсмӕ уыди Андухъапар. Мӕ сасарди, уый дӕр раст бахахх кодта Виктория, уый дӕр Андухъапары фӕрсы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Виктория махӕн бауарзын кодта Хетӕгкаты Андухъапары. Уымӕ мӕ Къостайӕн хорзты басыди. Мӕ дын стыр бузныг, Виктория. Виктория, дӕ хъуыды. Фӕнды мӕ зӕгъын, иннӕтӕ бузныджы ныхӕстӕ. Фыццаджыдӕр ацы конкурс чи рымысыд, уыдонӕн. Стӕй мӕ фӕнды зӕгъын ноджы бузныджы ныхӕстӕ дӕр мӕ ахуыргӕнджытӕн, кӕдон мын ӕххуыс кодтой ӕмӕ мӕ поддержка кодтой. Кӕнынч. Стӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын нӕ кӕрон бузныг сымахӕн, нӕ дзӕбӕх жюрийӕн, кӕдон сӕ рӕстӕг рахицӕн кӕнынч махмӕ хъусынӕн ӕмӕ хорз уынаффӕтӕ хӕссынӕн. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг сауасы конкурс, тынг мӕ фӕнды мӕ йӕ ахизон. Мӕ тынг бирӕ стӕртӕджы райсын мӕхицӕн. Кӕд ӕмӕ Рутен ӕмӕ Къостайы скъолайы дӕр ахуыр кӕнӕм, уӕддӕр йӕ ацы конкурсы фӕрцы хуыздӕр базонын, базыдтон, арфдӕрӕй базыдтон, мӕ банкъардтон. Бузныг. Олодимог дӕр фӕхъуыды кӕны, йӕ фӕстӕ цахӕм кӕстӕртӕ ныууадздзӕн, фӕбӕздзысты йын ӕви йӕ ном фӕхудинаг кӕндзысты. Къусто дӕр ӕдзух мӕт кодта фӕстӕ ирон адӕм, куыд цӕрдзысты, ууыл. Йӕ бӕллиц цыд Ирыстоны ахуыргонд фӕсивӕд фенын. Аккаг фӕдонтӕ йын кӕй ис, уый бӕрӕг у телепроект «Ӕртытӕй». Ныр та байхъусӕм нӕ эфиры фӕстаг хайадисӕгмӕ. У нын ӕхсӕзӕм скъолайӕ. Дудайты Артурмӕ йӕ ахуыргӕнӕг Дӕгъуызты Лянӕ. Сӕ темӕ Къоста ӕмӕ хо Ольга. Адӕймагмӕ йӕ бинонтӕй ввахсдӕр ничи ис, уыдонӕй хуыздӕрӕй зонгӕ дӕр ничи кӕны. Бинонтӕ хорз уой ӕви ӕвзӕр, уӕддӕр ӕнӕхъӕн цард. Сты дӕ форсмӕ. Дордтам куы уой, уӕд то цӕрынц хъуыдыйы. Ӕмбисондӕн офтӕ у. Искӕй бинонты цорд, торгъӕд у. Ӕцӕгӕй дзы цы цӕуы, уый сӕхицӕй дорддӕр ничи фӕзоны. Фӕлӕ ис ахӕм гоймӕгтӕ, ӕмӕ уыдон сты нацийы цӕсгом, ӕмӕ сӕ царды алы къахдзӕф дӕр у иртасинаг. Къостайӕн йӕ царды зындӕр иртасинаг фарстатӕй сӕ иу у йӕ хо Олгъаимӕ ӕмахастытӕ. Йӕ дыккаг мад Сухиты Хъызмыдӕ нӕ уарзта, йе сӕфт дзы уыдта. Фӕлӕ Къоста йӕхицӕн уый бар никуы радта, ӕмӕ йӕм тызмӕгӕй дӕр бакӕса. Йӕ фыды ус ын цыфӕнды ӕвзӕр куы арӕзта, уӕддӕр ӕм дзырдта уӕздан ӕмӕ аргъгӕнгӕйӕ. Къостайы фӕрӕдийын кӕнын йӕ бон кӕй нӕ цыд, уый йӕм уӕлдай хъыг каст, ӕмӕ-иу ӕй карздӕрӕй бафхӕрдта. Гыццылӕй фӕстӕмӕ Олгъа уыдта йӕ мадахаст Къостамӕ алы бон дӕр. Уӕдӕ диссаг нӕу йе фсымӕримӕ кӕй нӕ фидыдта. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Олгъайы ӕгъат, мӕнмӕ гӕсгӕ Хъызмыдӕ ӕгъатыр рахаст, тынг ӕвзӕр бандӕвта Олгъайыл, ӕмӕ фӕстӕдӕр, ӕрмӕст йе фсымӕримӕ нӕ фӕлӕ, царды бынтондӕр никӕимӕуал фидыдта. Ысфыдзунд. Уый кӕцӕй зыдта ӕмӕ йӕ митӕй иуыл стырдӕр зиан Къостайӕн нӕ фӕлӕ йӕхи чызгӕн кӕй ӕрхӕсдзӕн. Къоста мысинӕгтӕй иуы фыссы, зӕгъгӕ, мӕ хоимӕ иу бон дӕр, иу къуыри дӕр сабырӕй никуы цардыстӕм. Ӕдзух хыл кодтам, цӕмӕй иу бон дӕр сабырӕй арвыстаиккам. Уый тыххӕй хъуамӕ хицӕн горӕтты цардаиккам. Фыццаг бакастӕй афтӕ зыны, ӕмӕ дзы Олгъа дӕр йӕ мадау йе сӕфт уыны. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уый раст хъуыды нӕу. Олгъа хуымӕтӕгӕй хорзы хос никуы федта, ӕмӕ уый тыххӕй уарзын дӕр нӕ зоны. Сӕ ахастытӕ тынг цымыдисон сты. Ӕфсымӕр алы хатт дӕр тыхсы хойыл, фӕлӕ дзы хо ӕххуыс нӕ исы, дард дзы лидзы. Йӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ахуыргонд сылгоймаг у. Цӕрынӕн дӕр ын хорз фадӕттӕ ис. Саузӕрдӕ адӕймаг дӕр зыны. Фӕлӕ уый фыццаг бакастӕй у афтӕ. Къоста уӕззау рынчын куы фӕцис, уӕд алцыдӕр ныууагъта ӕмӕ ӕрӕздӕхт Лабӕмӕ. Ахӕм зынархайд адӕймагимӕ Къостайӕн ӕнцон нӕ уыдаид. Уӕдмӕ хъармахаст чи никуы равдыста, уымӕн та ноджы зындӕр уыдаид йе фсымӕрӕн ӕххуыс кӕнын. Фӕлӕ сӕ царды иуыл зындӕр рӕстӕг уыдысты кӕрӕдзийы фарсмӕ. Тыхст уавӕрты Къоста алыхатт дӕр уыд йӕ адӕмы фарсмӕ. Фӕлӕ куы фӕрынчын, уӕд кӕронмӕ йӕ фарсмӕ баззад ӕрмӕстдӕр йӕ хо, Олгъа. Дохтыртӕм дӕр ӕй акодта. Йе фсымӕры хъуыддаг куы бамбӕрста, уӕд йӕ тыхтӕ сарӕзта, цӕмӕй ма йӕ царды фӕстаг бонтӕ ӕнцондӕрӕй арвита. Архайдта ма, цӕмӕй Къостайы ном цӕргӕйӕ баззайа. Парахат ын кодта йе сфӕлдыстадон бынтӕ дӕр. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ Олгъа стыр бынат ахсы Къостайы царды фӕстаг бонты. Сӕ ахастытӕ уал азы фӕстӕ дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ иртӕст нӕма ӕрцыдысты. Хо ӕмӕ ӕфсымӕр фыццаг бакастӕй ныхмӕвӕрд зынынц. Фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ис сын иу хъысмӕт. Сӕ дыууӕ дӕр иунӕг гоймӕгтӕ сты, се дыууӕйӕн дӕр кӕстӕртӕ нӕ баззад. Суанг ма сӕ мӕлӕт дӕр иу бынаты ссардтой. Сӕ дыууӕ дӕр архайдтой ирон адӕмы хсӕн ахуырдзинад парахат кӕныныл. Уӕдӕ Олгъа у Къостайы царды хицӕн раиртасинаг фарст. Грида хъуыды. Артур рынчын уыди. Мӕ рынчынӕн дӕр куыддӕр уӕ хабар дӕсӕстыл дӕрдзынӕн. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ дӕ нырма ацы проекты ничи ййафы. Кӕд гӕнӕн ис ахӕм ныхас, уӕд ӕй журын. Иннӕ сывӕллӕттӕ мын ныххатыр кӕнӕд, фӕлӕ шы у ӕви уынын тынг хорз. Рынчынӕй дӕр тынг хорз. Азтӕккӕ кӕм стӕм, уыцы бынаты дӕр ӕрмӕстдӕр иунӕгӕй афтӕ зырдтай, мӕ дӕлварс ӕртымбыл кодтой хъуыдытӕ иууылдӕр. Мӕ мадтӕ ды. Нӕдӕр мӕнӕ асы ӕрттиваг рухстӕ уыдтон, ничиуал. Ды афтӕ тынг дзӕбӕхӕй разырдтай, Артур. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ цыдӕриддӕр зӕрдӕ фӕкуыстам, ӕз мӕ ды цыдӕриддӕр моменттӕ хъуыди аразын, мӕ уым цы нӕ арӕзтай, уыдон хам райдыдтой аразын дӕхӕдӕг. Шы Luftpauzotӕ хъӕуы тексты мидӕг, интонационал кӕм хъӕуы схӕссын, кӕмӕй хъӕуы ӕндӕрхуызон зӕгъӕн, дӕ, дӕ ахаст кӕм хъӕуы равдисын, уыдон иууылдӕр равдисыс. Куы зыдтон, мӕм гыццыл хуыфын сыдис, мӕ, мӕ бон нал уыдис зӕн куыд схуыфон, куыд ӕбахъыгдарон, уым мӕ афтӕ зырдтай, мӕ, мӕхи ныффӕрӕзтон зӕгъын, байхъусын дӕм дзӕбӕх. Тынг дзӕбӕх. Мӕнмӕ гӕсгӕ текст дӕр, кӕд афтӕ эксперт нӕ дӕн, уӕддӕр ӕй афтӕ разырдтай. Мӕ дӕ текст дӕр у сӕрӕй кӕронмӕ мӕнӕ логикон ӕгъдауӕй дӕр, мӕнӕуи дӕр баст. Афтӕ радӕттай, афтӕ ӕмбаргӕ разырдтай. Тынг дзӕбӕх, Артур. Фӕлӕ иннӕ хатт хуыздӕр. Батрадз дӕ хъуыды. Рӕстӕг ӕз нӕ зыдтон ӕмӕ Артур чысыл рарынчын ис, нӕ? Мӕ мӕхи нӕ хъуыды кодтон зӕнхабон хорз уыдис, хорз у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стабилон ӕгъдауӕй бӕрзонд ӕмвӕзад уыдис, фӕлӕ зын ма зын зӕгъын, зына чысыл ныллӕгдӕр ӕмвӕзад, чысыл взӕрдӕр ӕвдыста, чысыл афтӕ. Ол мӕхи мидӕг цы хабар, уый та мӕнӕ йӕ хуыцауи мидӕг ис. Тынг хорз, фидар лӕппу дӕ. Афтӕ у, хъумӕ рынчын уой, шы уой, сӕрдӕ бахъуыдиат хъумӕ слӕууой мӕ саразой алшы дӕр, цӕмӕй дыл зынгӕ дӕр ма фӕкӕна. Стыр бузныг, Артур. Мӕ зӕрдӕмӕ сӕв Артуры, уый афтӕ зыны тынг ответственный у. Сараз афтӕ мӕм кӕсы, бынтон хорзӕй нӕ зонын, мӕнӕ сывынын проекттӕм гӕсгӕ. Афтӕ мӕм кӕсы, мӕ исты коразын бойдауӕдӕм тынг лӕмбынӕг сӕстӕй ӕркӕсы ӕмӕ йӕ афтӕ аразы. Афтӕ мӕм кӕсы мӕнмӕ. Мӕ иу тынг хорз качество адӕймагы мидӕг. Стыр бузныг дын, зӕгъын, фӕлӕ афтӕ зӕгъон мӕ хомӕй хуыздӕр мӕ дарддӕр нӕй, нӕй, дӕлӕй ахӕм махӕн стырдӕр домӕнтӕ вӕййы. Мӕнӕ иу хатт йӕхи хорз чи равдисы, уымӕ уже мах иннӕ хатт мӕм ноджы фылдӕрмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдам. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕ иууылдӕр, иууылдӕр нӕ дисы сыбафтауӕд. Муфтӕ зӕгъӕм, мӕ куыд стыхсӕм, хинджи кӕмӕн радта, минӕй куыд куыд цӕ мӕ хӕуи амун нӕуӕт иууылдӕр. Махӕн ӕхсызгонетӕ мӕ ам иууылдӕр иу хатт ма журын, иууылдӕр уыл тынг зӕрдӕйӕ уимӕ стӕм, кӕй мӕ фӕнды дӕр. Иууылдӕр мӕнӕ инцамовто кӕсын буйдон мӕм иууылдӕр уже охӕм ввахс сты шиибидунты хуызӕн стӕм. Хойрозмӕ мӕ рутины темоко дивӕдызмов сӕзохтун Белуӕн зӕгъын. Одемок куыннӕ кӕсгӕ дӕр кодта зонӕм рутин куыд у, цы у, фӕлӕ ёс ног ӕрмӕг бахизӕн федтон, мӕ систон, мӕ мӕхицӕн дӕр уыди тынг цымыдис. Бузныг. Торзон дӕ хъуыды. Раст аргъ скодтой нӕ жюрийы уӕнгтӕ Артурӕн. Уымӕн ӕмӕ Артур абон хорз йӕхи равдыста, текст дӕр уыди хорз. Лӕмбынӕг ӕрзыдтай. Йӕ хо Алгъа фӕстагмӕ йӕ иу дӕр равдыстай, уӕддӕр хо хо ӕмӕ йӕм йӕ уӕззау бонты уый касти. Мӕ дын бантысти, цӕмӕй мах ма фӕхӕрамӕм уӕлгъомӕ. Мӕ ма сасарди афтӕ фӕстаг бонты дын уӕлгъайы фӕрсыдысты. Уӕддӕр хо-хо ме ми фӕкасти, мӕ фӕстагмӕ хорз раирд кодтой, уӕддӕр уӕлгъа кӕд ӕндӕргъуызон характер уыди, уӕддӕр йе фсымӕры бирӕ уарзта. Мӕ дын бантысти дӕуӕн рӕсугъдӕй, ирдӕй равдисын дыууӕ характер дӕр Къостайӕн йӕхион дӕр. Къоста нӕ хивӕнд уыди. Афтӕ ма кӕсут, мӕнӕ адӕмы фарс уыди, кӕнӕ куыддӕр бинонты хсӕн тынг хивӕнд уыди. Йӕхӕдӕг сызохта мӕй дарддӕр джинисимӕ ӕрмӕст бинонты хсӕн нӕ алкуыдӕр. Мерин мох Къостайы лугӕндӕ малхаттӕн уыди раст адӕмӕй уый тыххӕй уарзтой. Фӕлӕ ӕддӕр йӕ хойы фӕндыди, цӕмӕй йӕм кӕддӕр байхъуса, мӕ йемӕ сразы уа, фӕлӕ йын загъта, нӕ, раст нӕ дӕ. Мӕ афтӕ кӕмдӕр фӕхӕрам сты. Мӕ дӕм бантысти хорз хуызы равдисын Малхойы. Бузныг дын. Тӕхуды. Стыр бузныг, мӕ фӕнды зӕгъын, проект чи сарӕзта, уыдонӕн. Как всегда у тэнк проект. Азан загъта хорз проектӕн, фӕлӕ мах хорз нӕ хъӕуы у тэнк проект. Школа, школа. Фӕнды мӕ зӕгъын эти тыххӕй. Иуран фӕкъуыхсы дӕн ӕмӕ журын, журын, вроде нормально журын. Мохоргӕн бакастан, йӕ сӕр фӕкодта. Мӕ мӕ хъуыды тасыдысты, зыма зӕгъын. Цымӕ раст нӕ загъта. Тарстысты, тарстысты. Макуыдӕм-иу кӕс. Мӕнӕ-иу мӕм ма кӕс. Кӕнӕ ӕндӕр искуыдӕм. Ахуыргӕнӕгмӕ, хъуамӕ ма уый тыххӕй мӕ уыдонӕн эмоциотӕй. Вообще сами костам, бокостам. Я сразу тянись раз назад. Кӕсыс, фӕлӕ сӕ ма уын Ой, конечно. Зрительный контакт араз, фӕлӕ сӕм дӕр ма. Бузныг алкӕмӕн дӕр. Гыццыл ма фӕнды мӕнӕ студийы бады зӕрды фӕстаг ӕртыккаг зӕрд кӕсыд уӕлахиззау Чучиты Арсен. Гыццылӕй радих кӕнӕм, уымӕн Радих ӕй кӕнӕм. Уый дӕр у тынг курдиатджын сывӕллон, тынг курдиатджын сывӕллон, тынг уый дӕр. Мӕ афтӕ, ам зӕгъдын кӕнӕм ӕви стъалы, стъалы. Байхъуыстам та нӕ халадистӕм иуылдӕр. Ныр та рахизут сценӕмӕ. Ӕмӕ базонӕм, нӕ жюри кӕй аппӕрстой проектӕй. Абон телепроект ӕртытӕй ацыдис Уалыты Давид. Давид тынг дзӕбӕх истӕм алшеппӕт дӕр, фӕлӕ абон афтӕ рауадис мӕ иннӕ сыппар хуыздӕр дыстӕфтӕ зӕгъӕм. Дӕумӕ дӕумӕ шы плюстӕ ис, уыдон уыцы плюстӕ ам кӕмӕдӕрты нӕй нӕуи, фӕлӕ сӕ не спайда кодтой хуымӕтӕгӕй. Мӕ абон ам сфедта, уымӕ гӕсгӕ ӕрмӕстдӕр афтӕ у. Зӕгъӕм ма демӕ куыст, ну, проекты уыдаис, нӕ уыцы фӕлтӕрджинадтӕм уыдис Давид, уӕд мӕнӕ кӕд абон Артурӕй зӕгъӕм, ӕз уӕлдай тынгдӕр раппӕлыдтӕн, уӕд ды уымӕй къаддӕр нӕ уыдаис, нӕуи. Афтӕ куы зӕгъӕм, алшеппӕт дӕр дӕм ис, алшӕмӕй дӕр дӕ ххӕст, мӕ мӕ ныфси стемонӕм исты проект кӕд нӕм кӕй ӕрбасӕвзынӕмӕ, сӕрмагондӕй кӕд командотӕ мӕ мӕ уаис, мӕ тынг дзӕбӕх бакусиккам, мӕ уаис, кӕд ӕрдӕбон Тарзан загъта ӕрра проект, уӕд уаис хъӕды сырд. Хъӕды сырд уаис мӕ сагӕй. Ахӕм хуызы уыди мӕ хъуыды. Ӕвзӕрдӕр нӕ уыдтӕ иннӕтӕй ды. Чысыл фӕтыхстӕ. Ӕндӕр райдианы тынг зӕхх райдыдтай, мӕ дадигци кӕлт у. Хорз. Мӕхӕм чысыл куы нӕ фӕтыхстаис, гыццыл афтӕ уӕд, уӕд иннӕтӕй ӕвзӕрдӕр нӕ уыдтӕ хуыздӕр йеддӕмӕ. Уымӕ гӕсгӕ ма фӕхъыг. Нӕ мӕнӕ куыд загъта Григе, иннӕ хатт куы рбассӕуӕд, ма йӕ тӕжрудзысты, ха-ха-ха. А что дӕ сӕр бӕрзонддӕр ис, ӕмӕ иннӕ хатт уӕд хуыздӕр мӕ рӕсугъддӕр уыджынӕ. Сентябрӕй ног проект аразӕм тыххӕй. Молодец. Кӕд гӕнӕн ис дӕр зӕгъун, мӕ хъуыды. Ин Россагӕ Уалыты Давид ам зӕгъӕн ис ӕмӕ стъалы ссис уый дӕр. Уый тыххӕй мӕ размӕ дӕр рацыдис. Еныр абон ӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕр мӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн ӕмӕ хорз сӕттӕ уыдис. Фӕлӕ вӕм байдавта, мӕнӕ куыд фӕзӕгъын бынӕн неудачное выступление. Вӕм байдав иу алхатт дӕр, вӕм байдав. Кӕнӕ ис мӕ иу сахаты фӕстӕ бӕрӕг алкӕмӕй дӕр тыхджындӕр уыдаид. Фӕлӕ афтӕ радис мӕ ус сахаты, куыддӕр афтӕ ну, рауӕм байдав. Ӕвӕццӕгӕн бамбарӕн дӕр бирӕ хатт нӕ дӕр вӕм байдав. Дӕр Уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, рӕстӕгӕй абон кӕй ахаудзӕн ӕви. Ӕртыты проект йӕ куыст фӕцис. Ӕмбӕлдзыстӕм та иннӕ къуыри Хуыцаубонӕн. Хӕрзӕхсӕв!